January 31 kha kiten ni ahih toh kiton in a, hiai a KFC la ding in a kikuan ahi. Lamka Damkam Bazar lak a om KFC mun ahi. Lamka mun a KFC ne kha lai lou te'n a va nai thei di dan ahi ve. KFC chu Kentucky Fried Chicken chihna ahi. No smoking leh om e. Suak dek tai di. Kentucky State a KFC a omna mun taktak ah hi a lim dan a chi tuam mahmah chih hi huai lam a om kha te'n hon gen ua. Huai hi, hiai mun a te toh chu kibang lou zek ding dan hi chi tuak ahi. Ahi a min a thupi a, a min kha huai mah hi, va kinekpihpih zaw hi kha di dan ahi ve. Zoe? Ai ka Zoe, ka tanu lian pen e. Hi chi di. Ni joker lua. Aksa kan hi mai, fried chicken, Kentucky. Lamka a Kentucky State te fried chicken om. Hi mai lou dia maw i pau a. Order na di leh queue sawt e. Order zou ta, la zou ta. On hong ve, on hong ve. Cha, cha, cha. Family pack hi e. Pala. Video la ut a. Kingaksa kitel hang e. Ala, gari la. Okay. Zoe in tung a hong pai ve. Te khong na la khes kha sam. Lamka KFC ne kha ngei lou chia. Zoe in huaiziak gen gen ei chiang a chia kha. Va kila in tam het kei.